pagirumdum, paki-turn off man po kan sa inyong mga cellphone.
napasabot sa tuya kan mga babasahon ngunyan. Na Domingo na mayo nin lugar ang kamunduan, asin kapurisawan sa sarong tunay na Kristiyano. Domingong ini inaapod na Gaudete. Mag-ugma nin huli tayaon naan pangapudan, na himatayon naan kaugmahan, na magpapasatuya sa pagdatong ni Kristo. Himatayon niya to ang kaugmahan, asin katuninongan ni Kristo. Orog na sa paagi kan misa na sa tuyang ipaseselebrar. Magtindog na pangabos para sa pagpuon kan Santa Misa. Buksan ang mga pintuan, mag-awit sa kaugmahan. Sisayan halalan langit, ano hanapot sa iya, siya ni Manuel, Diyos tuya sa to. Anhalalan langit madato, mag-umaw mga banwaan. Buksan ang mga pintuan, mag-awit sa kaugmahan. Buhay niya idinusay, yaning iligtas kita. Siya nagpara, kansala niya to. Anhalalan langit madato, mag-umaw mga banwaan. Buksan ang mga pintuan, mag-awit sa kaugmahan. Pinaran niya ang kasalan, dinaog ang kagadanan. Siya ang naglaon kan mga kanan. Anhalalan langit madato, mag-umaw mga banwaan. Buksan ang mga pintuan, mag-awit sa kaugmahan. Buksan ang mga pintuan. Ang pagkamot kan Dios asin ang pagkasumaro kan Espiritu Santo mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang ang ikatulong Domingo kan Advento inaapod niya itong Gaudete Sunday. Imbitasyon sa tuya na mag-ugma hulita haranina ang pagdatong kang karigtasan, pagdatong kan kagurangnan, asin an pagdatong kan satong kaligtasan. Ini ang imbitasyon sa tuya kan satong kagurangnan. Kaya maging andam kita sa pag-abot na iyaning kagurangnan, bako lang ngunya nakapaskuhan, kundi sa iyang ikaduwang pagdatong. Matugang akontan sa tong makasalan,
Tangani magkani kitang magselebrar ka mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa inyong mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa inyong mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Dios. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen.